Ang Ginoo madahayo. Pagbasa ti Kangan Santos nga Ebanghelyo. Sumalakan San Juan. Han pagkagabi na hadtong ahaw nga Domingo, nagtirok ang mga tinunan nga sulodhin balay nga trinangkahan ang mga porta kay nahadlok kirahan mga punuan nga Hodeo. Ngan inabot Jesus ngan tinuk daw habot nga nira nga nagsiring an kalinaw maada iyo. Katapos niya pagsiring ini, ginpakita niya haira an iya mga kamot nga niya kagiliran. Nalipay ang mga tinunan han pakakita ni rahan Ginoo nga nagsiring liwat Jesus sa ira and kalinaw maada iyo sugad nga ginsugo ako hanamay sinusugo ko man kamo ginhoy pan hiraniya ngan signon karawatan niyo ang Espiritu Santo kun pasayloon niyo ang mga salahan mga tao pasasayloon hira. Ngayon kung diri niyo pasayloon hira, diri man hira pasasayloon. Mga kabuktuan, ang Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayaon ka, Kristo.